Under faith. Nikhona bantwana? Amen. Akekho umzalwana ongaphiwanga ifaith. But umuntu onjalo okanye abantu abanjalo xa singena in the realm of the spirit kwi-kingdom abantu lubene thamsanqa lokufumana abantu abaluvayo bahambe ngemimiselo yabo. Akekho umuntu ongasuka kuThixo. Akekho umuntu ongaphuma kuThixo ethe wababalwa. Amaxesha amaninzi ndidla ngokuthi ndiyanqonela uba xa urhalela ukundazi kawuhlehlehle khawundizilele noba yi-100 days. Hleze wowubuya noko undazi better than le nto kuma ndiyo. Nikhona bazalwane? Why do I say this? Kukhona izinto uThixo angazivisi nabani. Or before ndize kule ndithethayo, in addition to faith, uSathana kunodidi lwesibini lwabantu aluzonda selulele. When a human being in a revelation of what love is, xa athe umuntu wababalwa nguThixo, love should be a revelation. That's the funny thing about the abaninzi. Bazalwane, kutheni sisokoliswa kangaka yi-NPU? For how many years itishu NPU? Kutheni nzima i-NPU unless i-NPU is as a revelation. Into elibazise abazalwana, bazalwana, i-NPU unless ichiliwe, into yenza uSathana asixhaphaze. Kufundiswe kangaka nge-NPU, abantu abanaso isityhilelo. The manner that we behave, the manner that we behave, when NPU is a revelation, akukho kwa administration engasokola, akukho kwa management yebandla engasokola, akukho committee yotata, committee yomama, committee yabantu abatsha, i-leaders ezingasokola. Given a chance abantu babe ne-revelation of what NPU is all about. Yabona bangcwele, i-NPU ifake phaa faith. Yabangcwele, la magama amathathu
yenza nigilane. Into yenza kube nzima uba nithethe one language. This concept of LPU ingapha kwalento acinga ukuba abantu bayiyo. Ikhangeni take faith ne. Count in one faith. Usathana umuntu onokholo olugqibeleleyo can't touch him. Hence even the scripture in the book of Hebrews chapter 11 verse 6. Akukho mntu ongamkholisayo uThixo engenalo ukholo. Akukho nomnye umuntu ongamkholisayo uThixo efeyila kuyona nto uThixo ayibeke phambili enkolweni yethu kuKristu, faith. Amakholwa amaninzi niwabona successful, amanye not all. In most yamakholwa are successful awajonga kwi-area ye-faith awanayo. But why are they so rich? Usathana ubambe ilizwi elithi akukho mntu onokumkholisa uThixo engenalo ukholo. Your monies, your riches without faith, your riches, your wealth, your money without faith ayenzo abone umtholo ukwikingdom kaThixo kuba wazi into enye. I-entrance qualification the kingdom of God is faith. Let me tell you about one. Devil, riches, wealth, engazanga ngokholo ingozi. Ubutyebi, success, riches ezingafumanekanga ngokholo zingangakuzezulwini can easily be manipulated. Yolento kulula usathana uba akunike all the riches as long ungena kholo kuba kukho mntu. No one can satisfy God without faith. Okay. Jona ngcwele, hey Nkosi yami, ubekho umnyama njani mhlophe. Bayonkunzi, mazi Thomas.
uba ayikholisa uThixo khona mkholisayo. Ayo verse lethi akukho ukumkholisa uThixo ungenalo ntoni. If unento yonke awunakholo umkholisile uThixo. If awukholisanga uThixo ukholise ba. If I can teach you about wealth, you may wonder why ndingawuyanga butyebi. Ningathanda ngikufuni na? Ukhomba ngathanda uba nemoto ezinhle. Khomba ngihlala uba neplaza. Khomba ngihlala uba xa ubona befundisi benento yonke nobe nayo. But why mna? Let me tell you. It's high time that in South Africa you'll understand God. Yabona sufuna amavesi angaphansi kwale vesi thita. Yabona kumavesi wonke jonga kuba awunakholo awumkholisi uThixo qha. And if awukholisi uThixo vuma ndikuxelele you are being manipulated by devil. Yazi apha emhlabeni uThixo kufuna siqale ndithishe. uYesu wangcwatshwa ngubani? Ngantoni bangcwele? Ibamba apha. uYesu wangcwatshwa nguJudas ngemali. Aba lo Yesu wangcwatshwa ngemali evukile. The Roman leaders zibiza amasotsha ebegcine ingcwaba kwathiwa mawaxoxe aze uniwe imali. Does it make sense? Whose money was that? Whose money was that? Ininzi imali yebetrayal endicima kutyekiwe ngabantu. Have mercy with your God. Andiphindele baba befuna imali uthi ambane enhlanzini esuke eqala nifuna ukuba imali ngubani lo? Yesu. Ebangcwele ekhaya kushoba ngemali. Can I tell you? Uba ngaba xa bebiye enhlanzini babengazange bakholwa yile nto ithethwa nguYesu babengazuyifumana namali. uYesu saw their faith. Xa esithi yana enhlanzini abadawuta banokholo bayikhupha imali. In other words, kufika ixesha ekuthiwa mandinixelele, the just shall live by faith, and faith is our currency. Yeah, Mthatha. Joan, ebandleni, ecaweni, luninzi ulahlekiso lwemali.
and uThixo uzoyiqala ekuqaleni inkonzo yakhe ngemali. Is that gone? uJudas wamthengisa wamphetreya ngemali. Who was in control of that money? Devil. No God will take his money and betray his son. The money belongs to God, and it igolide nesilivere ikamani. But don't forget, in the book of Matthew chapter 4, ngexesha uYesu phaya elambile after 40 days, ngubani othi izikumkani zonke namandla wazo ziphansi kwami. Money and riches were there. Ndivumeleni, imali, gold and silver is mine, kusho bani? But ungayithathi kancinci into kaMatthew chapter 4 ethi ukuba uphe waqubha kum zonke izikumkani zehlabathi nobutyebi baso, even their finances are under my control. Nimambi that verse banqela. Can I give you a revelation unto that? Okay. Emvana ba uSatan eshilo ndithi waphinda warepenta. Is there any scripture whereby devil is repenting a city? I said, andisenabo ngobutyebi bobukumkani behlabathi. Khona verse eshoyo. Therefore, masingabethwa ngemfe iphindiwe. Imali eninzi esebandleni has betrayed Christ. Imali eninzi ebandleni kaChrist imbetrayile. Ngamanye amazwi, uJudas Iscariot sisamjonge as a person, but now the church has become Judas Iscariot. Hallelujah! Jesus. Manipendele. Ibandla ngoku lilo elinguJudas Iscariot kuba lingatha uYesu ngokuphanda imali. Andinganga ngakholweni. Abantwana jongani. Yabona idoctrines zabantu zizotyonyuzwa ngokuthixo. There's a lot of doctrines. Hour they are following it doctrines that betray Christ in as far as the love of man is concerned. Lord, you are worthy to be praised. Lord, you are worthy to be praised. Lord, you are worthy. Lord, you are worthy to be praised. You deserve. It's like ngoku, not up ebandleni kuphela. The new thing that I have been preaching has started. And this new thing that has started in the rest of that year is the love of money. The new thing that we are preaching ihambele kumoya olimase ibandla, umoya obetray uChrist, the love of money. Okay, ndithi wonke umuntu onemali, wonke umuntu
umuntu onobutyebi bonke engenakholo, those riches are manipulated by devil. Jona ngala abantu abazi ba elalizwe lithi kungange nkankulu kokuba isityebi silingene ntoni izulu, ingafana nokuba inkamela ingene emngxunyeni yephalithi. Can I tell you what is that? That ukuthini laa nto ithi ngangendlela akhaninge ngayo uSathane, ngangendlela atriki ngayo uSathane. Xa utyebile ukusebenzisa kamnandi ngobutyebi, ungabona uphumile elikholweni. Yabona bantwana, unethamsanqa umuntu othe etyebile waphinde wanokholo. Izityebi ezizawufumana izulu nobukumkani bukaThixo ayizizo zonke. Only the riches or the rich people, wealthy people with faith. Baniza ngoya umuntu ehleli kangaka. Thixo, mandidlule. Akamfuni ukuthi umuntu one-faith ubani uNtsholi. Why? Isebhayibhelini. Uyazi ba if ukawane-faith uzomkhonisa uThixo. If there's one thing that devil fights is a woman or a man of faith, because here, according to Hebrews chapter 11, ekholisa one uThixo qha. Yonke imvurguzi le unayo ayimsikelele uThixo unless unayo true faith. Everyone must be honest. When you think of a business, you don't first think about faith. When you think of a promotion, emsebenzini awuqali ukholo. When you think of something, take a motor engine, awuqali ukholo. When you think of whatever that you want to be promoted on, awuke uqala ucinge ngokholo. Kulapho asibetha khona uThixo uSathane. If ungathi xa ucela ipromotion uqala ucela ukholo, then you get promoted after faith. Uzomkhonisa uThixo ngobutyebi bakho. Wonderful. Number 2. Did I help you? Number 1, did it? And feeling fluent in love, peace, unity. In love, peace, unity. It doesn't it's in it. Love is God. Peace is Jesus. You is Holy Spirit. So, akamfuni uSathane because uSathane uchaba leTrinity. uSathane uchaba leTrinity. Yiyo lento amaKristu sohlukahlukene. KunamaKristu amvumayo uThixo athi uYesu umJuda. Have vuyo umtsholo. Because he is an enemy of LPU. Wonke umuntu okholwayo kuYesu kodwa umoya ngcwele angamhoyi uthandwa too much ngumtsholi because the enemy kaThixo, enemy yeTrinity. Sijongele ngalento ngeke uSathane understand uThixo for who God is. Ngeke uSathane understand Jesus for who Jesus is. Ngeke uSathane uthanda umoya ngcwele for who the Holy Spirit is. Why? He is against LPU. LPU, if you didn't know, it's in it. Which means ngeBandla lwenu lisekelwe ngqo
kuTrinity LPU sozalithanda ke lebandla. Number 3 ne bangcwele prayer akekho gift of prayer yavani manje gift of the Holy Spirit you can't pray you got it you got the love we give of the you got the love we gift is the Holy Spirit. You call it gift of love. Call it gift of peace. Call it gift of unity. Who's telling me the gift of love? Chonga. They want the gift of pure healing. Pardon? Uyodwa nje ubhuka phansi is that you is yabona nothiko mna ndibenzisandla ngegama laYesu phela mina igama laYesu phela yazi uzophela nyani igift ayithathi uthixo ungaxexeza ngayo futhi hey kuthena xexeza ngayo but hey she can pray gift. I just want to tell you the reason why love is one gift of the Holy Spirit. Peace in your gift of the Holy Spirit. The unity is because zona Trinity. Akho umuntu onokune kuTrinity aphinda ayosebenzela uSathana ngayo. Anoma uyoyiwe ngoku usebenza nabantu. A gift a Trinity cannot be given emntwini ngokufanayo ne-gift of the Holy Spirit. Okay, isizathu sokuba kwizipho zikaMoya Ingcwele ezikumaKorinto chapter 12 kungathi kuthiwe gift of love, gift of peace, gift of unity is because xa uwile uyamseva uSathana ngegift of the Holy Spirit. Don't you think it will be a bonus uthixo esebenza uthixo the gift of love, the gift of God? Don't you think it will be a bonus uSathana esebenza uthixo who is love? If benokwenzeka uba uSathana kwazi umanipulate uJesus emntwini peace as a gift, what will be a bonus? That is why bangcwele uSathana akayifuni into eno LPU. Masiye ithi iBhayibhile thandazani ningayeki, hlalani kumoya. Igift prayer. You pray? Okay, I'm going to say, quick gifts of the Holy Spirit. You can pray. Every believer is mandated. If prayer is a mandate, yinto yomuntu okholwayo akuthiwa xa kubanda xa kusivana. Then kube khona abantu ekuthiwa ngama-intercessors. I-intercession is a ministry. Yiyo lento enikwa yena ngoku iprayer ibe ngathi gift or ibe gift kuye, because ayikho enye indlela anoqhuba ngayo i-ministry unless unikwe the gift of prayer. Otheni oyi-intercessor.
Then xa ungeyiyo intercessor hlala ungathandazi tu bangcwele soze amfune uSathane umuntu othandazayo. Nilaliswa nguye, ninikwa i-timetable schedule esitight nguye, nozeliswa ziidemons zakhe, nonxeniswa ukuvuka niyothandaza ziidemons zakhe, knowing the power of prayer. Hayi mna ndiyahuba ndiyathetha ungezi wena mna ndiyakusa futhi kamnandi nto ndithetha kwa mna ndithi kundibaba ndiyasenza. I fell short as a human being. I fall short as a human being, but hayi bangcwele mna ndiwandivuka. Make sime bangcwele kwezinto engifuna nazi uba akasoze phande uSathane unokholo une-revelation ye-Trinity engu-NPU. Unantoni wakhona ungumthandazi. Siyabona bangcwele? Make siziyeke zinye kodwa ngomnenja apha. Because ke ilizwi ke keke sithethe ngalo. Oh, uyalithanda uSathane, and he can use it effectively against us. Asibeke icaleni lona. Because phaya funda iBhayibhile kakhulu, iyazima iBhayibhile kakhulu. Ufuna abantu bazogqitha because iyathishwa phaya so that we get deceived. Zii-doctrines zasiphuma kolacala lolahlekiso. Alright ke ngoku mandeze ke ngoku le nto apha kufanele khona ithole. Ndizoyigqiba eyitatu sobona ngomso basi zawuthini. Bangcwele ngicela ke ngoku ningimamele ke ngoku nibenze i-introduction yokunibonisa uba musani uboyika. Alright. Uthi uThixo kuthi yayingo-2020 wasinika iscripture esiku-2 Chronicles chapter 32 verse 7 and verse 8 wathi usilungiselela elixesha nelizayo, wathi musani ukoyika ukumkani wase-Asiriya, wathi ningaqhephuki umbilini nguye, wathi ndimkhulule ndinguThixo, nina musani ukoyika. Wasinika Isaiah chapter 35 verse 3 and verse 4 wathi abamadolo agevezelayo masithi mabangoyiki bomelele, yomelelani ninani madolo agevezelayo. Utsho nini uThixo? Utsho ngo-2021, ngo-2020 I mean for 2021 athi xa uhlapha kuverse 4 uthi ndizawuphinda ndibuye nempindezelo nembuyekezo, nimamelele ntshumayelo because bantwana ndiniphindele izinto endizithethileyo nandiva. Uthi ndinguThixo, ndizawubuya ngembuyekezo nempindezelo. Uzibamba bangcwele ezinto zimbini intoni? Isaiah 35 ufunda phaa kuverse 4 and verse 5 uthi uqale wathi musani ukoyika ningagqibi kumbilini, yomelelani musani ukoyika. Uthi abamadolo agevezelayo bawumelezele. Uthi mna Thixo ndiyeza ndizawuza nantoni? Nempindezelo nembuyekezo, restoration. Nempindezelo
Ndibambe kangcola nto la magama amabini niwabambe ngoku because yile nto yenza abantu babhideke uba kuqhubeka ntoni ngoku, kuqhubeka amagama amabini, kuqhubeka impindezelo kaThixo, kuqhubeka imbuyekezo kaThixo. Two groups hamba nam ngeli xesha kungu-2020, 2021, 2022 uThixo ukhulule u-Antichrist owayemele ukumkani wase-Asiriya, esomeleza nje ukhululwe yena. Hamba nam ke ngoku, hamba nam. Yangu-2021 ziduma, yangu-2022 in fact yangu-2021 saduma kwade kwane-civil war eMzantsi Afrika. Yangu-2022 saduma kwayi-bloodshed engenakuthintelwa mntu. Ikhona abangcwele ziduma. La verse 8 ndiyeza ikhokhelwa nguMusa nokoyika. Ningaqhiphi ke umbilini. Okay. Ndithi kuni last year xa kuzophela uAugust ndibe nento endihluphe kakhulu emoyeni wam. Kwakhona xa kuzophela unyaka ndizowenza i-cross over. Laa nto endandiyive ngo-August endihlupha ngamandla yaphinda yabuya. Zombini ezi ziganeko kum ndiyazazi ngazithaza. Bekuba ngathi ndingema phezu kwentaba ndidanduluke kakhulu, either ndivuthela ixilongo okanye ndikhale. Ibe ngathi xa ndinokhala phezu kwentaba okanye esibhakabhakeni ndilile okanye ingaphela le nto ndingakayazi uba yintoni. Xa kuphela uAugust uthi uThixo mandithi kuni indlela ava ubuhlungu ngayo ngenxa yeSouth Africa, ibuhlungu inhliziyo yakhe such that undivisa loo nto. Yo, ndiyanifumana ndiva ngonthethayo. Nibethwa kanje bazali bam, ndivele ndithinayo khona apho ndizindinisa khona. It's more than any other thing onokuyifuna ngoku. Mamele ntshomane ndithetha abangcwele. Ndivuswa yinto eyi-one yokuba njengoba ndiviswa le nto aphinde uThixo avise engimzana uyonela. Kanti nabanye kwezinye indawo baviswa le-pain. Ndibuza athi uThixo mandithi mina ningake i-heritage ya last year ni-enjoy ekubeni igazi labantu bakhe liphalale kangaka, as if nivuyisana negazi elichithwe nguSathane. Ethi uThixo mninzi umuntu last year obhubhe engekho kuYesu, therefore imost yabantu abafe last year abekho paradise baseHadesi. So wathi uThixo masingavuyisani noSathane, singayi-enjoy i-heritage last year, singanqabi kwampahla ezithiwa zesesintu, singayihombeli intlekele. Ikhona abangcwele kuzophela abantu uSeptemba nge-1st kaSeptemba kwathi shu yonke laa nto ibibuhlungu yaphela kwamnandi. Ndiyabuza Thixo bekuyintoni? Wathi mntanam bendinikezela, bekuyi-transition since bendikhuphe nina abaprofethi bam ndilumkisa abantu bam. Ngoku nge-1st kaSeptemba 2022
mna ngoku ndinguThixo onenceba engapheliyo, oqumba kade, onemfesane ngabantu bam. I am intervening. uThixo xa esithi uya intervene abazalwane ebethetha ukuthini? Ubethetha ukuthi ngoku ndiyaqalisa ukubhavumla. Nizawubona ubhavumlo xa nina abantu bam. Isaiah 26 verse 20. Ngenani ezingotsini nivala umnyango okomzuzwana kude kudlule ubhavumlo. Kukhona iBhayibhile ethi indignation, athi amplified wrath. Nale manje bathi ku-wrath yena ngixoxa bangento pronunciation ke manje bona ku-WRATH. Nake umuntu wasesaphuka ngu-wrath lo. Ndibona ukuthi wrath abantu babizayo. Nithi manje English i-wrath. Ayinamsebenzi umuntu othi wrath of God. Right pronunciation ayilotshana. Now WRATH i-wrath inqubo kabani kaThixo. Hey Nkosi yami abazalwana nikhona? Amen. Ngubani othi I am intervening? Can God lie bazalwane? Is it a lie that God has intervened? Okay, if you don't believe in this, kwakutheni uThixo azathi kwi-covenant partners sase Eastern Cape makuyodityanwa elusikisiki, bonke abathandazi nabantwana babo makuyiwe ekholejini elusikisiki kuyodityanwa khona. Kwakutheni sekuthiwe xa bedibene bethandaza athi umoya ingcwele ndingekho, nibize uMadikiza, nguye oza kunenzela le nkonzo. Kwakuye yiphi inkonzo? Phaya wathi uThixo xa ndizoya phaya mandiyokwenza le nkonzo ebendihlala ndiyenza kweli bandla. Akamhle umfazi onxayilele. Haleluya. Amen. Ngada ngahlalelele yazi. Haleluya. Ngikho labantwana. Ingxaki bake bahamba na ababili bengathini? Ndiyabona uba ngoku siyahamba phela sivana. Angindibambanga ngondiyithetha every day. Ngondimake ndiyiqhoqhele ndiyizinzise. Hleze nive. Sekutshonelanga kodwa. Nako bangcwele, imagine bangcwele abathandazi, abantu abathetha noThixo, ethi uThixo wonke ama-intercessor mabelusikisiki. Phaya bangcwele, uthi uThixo sendifike phaa ndityhile eli lizwi elingu-Ezekiel chapter 9. Ndibaphawule abathandazi kunye nenzala yabo. Kwakuyithu bazalwana ndixoxe umuntu nenzala yakhe. Mna ndibeka isandla ndiphawula based kwiscripture esingu-Ezekiel chapter 9 ethi uThixo why ethi mabaphawulwe. Ikhona abantu wale? Amen. Uthi uThixo uMoses xa ezawukhupha uThixo amaSirayeli e-Egypt wenza into efana nale. What? Exodus chapter 12 verse 23. Ngoku Nkosi yami uqale uThixo hardening the heart of Moses. Izihlandlo zayi-10 engeva tu uFaro
inhliziyo yakhe elukhuni iziletho zayi-10 ikhona abangcwele. Then uthi ke ngoku ibikade inguwe Moses bendithume umuntu ngoku I am coming by myself. Ikhona abangcwele. Ngoku I am intervening. Ndingubani? NdinguThixo. Usebona abangcwele. Mamela ke akuzange kude kuse isiqu sakhe. Wazisa abameli bakhe bazokwenza umsebenzi abawunikwe nguye. Zange kwehle uThixo because akabonwa. But uthi I am intervening because after umntu enikwe mandate, after umprofeti enikwe ilizwi, Ezekiel chapter 33, Ezekiel chapter 3, waza umbonisile umprofeti Jeremiya wathetha konke engabantu ebalumkisa. Suka abantu bafane noFaro bazenze lukhulu inhliziyo zabo. Kuthiwa Jeremiya ekaleni, Moses ekaleni, kungena mna bani? Thixo. Ndisebenzisa udestroyer. Xa efika udestroyer uzawumbona kanjani umuntu ongamele udestroyer? Qabani emgubasile intoni? Igazi lexhwala. Nikhona? So that umchabalalisi xa echabalalisa ambone owokusinda. Remnant. Israel had to be the remnant. The Egyptians had to be destroyed by the destroyer. You got one? Bangwane khona? Ndisasikisiki kuthiwa mani bathishe lento. Uthi ke ngoku uThixo ndakwenza Madikiza ngexesha lika Moses, ndikwenzile nangexesha lika Jeremiya chapter 14. Ndikwenzile nangexesha lika Ezekiel chapter 9. Israel noJuda bakhonze isithixo. Ezekiel noJeremiya omnye unikwe ba makalumkise uIsrael, omnye waniba makalumkise bani? uJuda. But bakhonza isithixo benza amasikisi. Wathi uThixo Jeremiya ekaleni, Ezekiel ekaleni, Moses ekaleni. I am intervening by myself. I am God. Nikhona abazalwane. Ngoku ngexesha lethu, same thing that happened during the era of Jeremiah, Ezekiel and Moses. Yilento exake abantu ngoku baseMzantsi Afrika. Abantu baseMzantsi Afrika behlelwe sisehlo esike sehla kuYesu chapter 12. Xa uThixo ethi I am intervening, Moses hlale kaleni. Abantu baseMzantsi Afrika behlelwe sisehlo esike kuJeremiya chapter 14. Wathi uThixo ngoku Jeremiya ubalumkisile abeva wena ngumuntu noba ungathandaza andizukuphulaphula. Ndiyabanusha cha. Ngale kumsebenzi wami. Madikiza. Noba ungathandaza ekaleni. Ngikunikile ithuba. Wabaxelela abaguquka ngoku ndiyabhavumla ndithi
kutsho ukuthi ke ngoku what mandiqabe Thixo ngandibeka kukhehlekazi nokhehlwa kwakhe nasemntwaneni le nto ndiyenze kuni iminyaka bebandleni thini hayi abengobeko zami thini ndithi uphawu bangcwele mamelana ngothethayo ngeke nife in South Africa as I am preaching now there are two groups of people kule nto yenzekayo eqhubelekayo esazokwenzeka ye-indignation of God, ye-wrath of God. There are two groups in South Africa. Igroup yokuqala ngabantu abanophawu kubabuzwayo futhi abazibona abazazi. Akho mntu oqonda kunophawu but uphawu. Ndiye ndifuna uba unokholo uzawungena uphawu wami unakholo. eMzantsi Afrika kukhona abantu abanophawu sevana. Kuthiwa Isaiah 26 verse 20 ngenani ezingozini Thixo nibe senithini nivale ntoni okomzuzwana kude kudlule ukubhavumla kwami. Kukhona abantu abancango zabo exposed. Ndithenge kawe apha eSouth Africa kukhona abantu abakwi-island bephakathi kwabantu. Apha eSouth Africa insindiso yohlukene kabini qha bayibona abantu. Kukhona abantu abasindisiweyo abazifihlileyo. Kube khona igroup yamasindiswa afihliweyo ngaba endithi besindiswe nje babuya island. Nazi into ebuhlungu ngcono nazi into ezondibethisa ngani. Nina xa uThixo ethethe nge-restoration nina ndisimuncumuncu. Andithi ndifuna ngoba khona imali esininzi. Masibe nebhanki thina. Bangcola akasebenzi kanjalo uThixo. Bulela ufihlwa kwe-island. That's a restoration. The best restoration kukubo. Jonga bangcwele. Ngenye imini nizoyikhumbula i-22 kaSeptember 2023 ukuzalwa kukaYonela noLerato noswiti lokababalo lo mantombazane mathathu senekhumba PG Madikiza i-birthday bonus yentombi zakhe ezintathu washimale message esazawubonwa asalisenzeka nawukhumbula the birthday of my daughters balejomana ongadlali ngayo ungadlali ngevangeli ungadlali ngezindiso bangcwele i-order kaThixo masenze sinyama. Xa kune-load shedding aba bantu baqhatywayo abayifumani load shedding. Xa kukhalwa ngendlala aba bantu kuthiwa bona baphawuliwe abayivi indlala. Lo bhubhani ulapha phandle abantwini zonke izinto aziba affect aba banophawu. Saniyicingela restoration ngokwengqondo. What is there for restoration?
imnandi eyodlula uba wazi uba Thixo noba ungadili kumgodi sawusinda. The indignation apha ku-2023 nibuzana nokuba kwenzeka ntoni. This is indeed the year of God's indignation, his final wrath. Nikhona abantwana? Nyani. Anibabhodi too. God swear. Khona bhodi yakhona. Le ntshumayelo nimamele ayifube nguSathane le ntshumayelo nefa. I'll tell you why iba ingafuni nguSathane le ntshumayelo. Inzima. Emehlweni abantu uThixo wenza ba uMoses xa ehla entabeni angayiboni iglory, because wayezotsala abantu dineglory. Kwafuneka angaziboni ukuba uneglory. This is what is happening in us. Uphakathi kwabo emsebenzini xa sele kufika indignation izobona iglory. That is why ethe uThixo, let me prophesy that 2024, Isaiah 60, is the year of the manifestation of the glory of God. Bangwe uSathana angayenza yonke i-attack. He will never attack someone with the glory. And uThixo akenzi okokuba uyibone iglory. Xa sayibona iglory awukabi na glory. Iglory ebonwa nguwe in a pride. Musa ukuzazi okokuba une-glory, because akazukwenza uThixo because noMoses weva ngabantu. But fellow South Africans, fellow Christians in South Africa, ngondithetha nani kukhona abantu ahlelelayo uSathana ukusondela kubo, but iglory sayiphezu kwabo. But wenze uThixo bangazazi. Gabo Paul. Yabona mafuna ndicenzele nto. Masibuye ke ngoku. Masibuye. Masepha kula Isaiah 35 phakuthiwa ndiza ngempindezelo. Ndiza kantoni ngembuyekezo. Yabangcwele noba niyiboni siyabuyekezwa. But ayinoxesha lezinto ezibonwa ngamehlo. I-restoration noba niyibone, and uba nizuyibona anizuyibona nodwa. Mna I see God restoring stolen things, because what was stolen by devil was not physical. He stole spiritual things so as to control our physical or physical things. This restoration, because God is restoring all that devil stole spiritually. And abantu bazoyibona this restoration physically or physical after some time, because ngeke ekaThixo i-restoration iqale kwizinto ezibonwayo. Because when devil steals, he does not steal into ezibonakalayo, he steals kwamoya akubethe physically. Naxa wenza the reversal process zibuya kwamoya usibone enyameni.
nge-1 kaSeptemba kusayiniwe ndabona igama elikhulu restoration kwela kwamo. Amen. Ngexesha kurestorwayo uThixo uza strong ngempindezelo. Funda Psalm 35 mfundi verse 3 and verse 4. Because but when I find it that is go pick by because and if I go into the chapter when ngabantu wandithi kokho fundi uThixo selekade ngomfutho ngengene sibena kumosha Indumiso 35. Yes. Inafuna ngalento. Ebangcwane bona le yi-lecture le namhlanje, Yintoni? Umuntu angamlalisa ebusuku ukuqhaqa lento. Ndilanda ngaboma andifuna ukungxamela. Sesizo endastela ngaphansi phasi. Ngoku siyenza sikwi-implementation period. Yeah. Verse 3. Hola umkhonto uvince indlela yabasukelayo. Yithi kumphefumulo wami ndilusindiso lwakho. Mntanami mandikuyeke nje kuba lento lo into oyifundayo lebazoyenza ngomso. Otherwise Psalm 35 wandithi ndifuna uIsaiah 35. Ushoka manje into lebakhombozi. Benzeka kahle gqithi. Kuzoba ngomso imkhombulo uJeru. Kula nkonzo yangomso. Mina ntombi mina uwese abantu abadleni bemazi bathathe iSport 35 ngamuSams kanjani ya uJeru nokho manje efika apha ngami uJeru mina ushina nisazi prophet osebandlaleni shini Isaiah 35 verse 3. Yomelezani izandla eziwileyo niwaqinise amadolo agexayo. Verse 4. Bangcwele lento yayithethwa ngo-2020 zisaduma engagezi amagqwirha kaIsaiah chapter 10. Do you remember? It's when I told you about ngoku bangcwele inyamezelani awageza amagqwirha ayaphezula athula ibambe khele lingatshoni. Ngo-2021 bekwenzeka ngo-2021 2022 bekwenzeka uIsaiah chapter 10 from verse 5. Nikhona ngangishilo lokuni ngelo xesha kanye uthi uThixo noma kunjalo bantu bami musana ukoyika. Yeah. Verse 4. Yithini kwabanhliziyo zinqamayo yomelelani ningoyiki. Yabonani uThixo wenu uyeza. Imani bangcwele ke nintoleke leBhayibheli. Utsho uThixo ngo-2021 uthi bantwana bami nyamezela amagqwirha ahlale kuni ngehead nangeteyili. Ngenza uthixo uthi bantu bami yomelani kodwa ndiwakhulule amagqwirha ahlale kuni ngehead nangeteyila ku-2020 21 2022 nikhona bangcwele. But uthi ke uyeza akafiki u-2021 2022 September uyeza niyava ke ngo because ningabantu I want to tell you the date when this started. Yantuma Yomelelani ningoyiki. Yabonani uThixo wenu uyeza enempindezelo. bangqa ngexesha athi uyeza ubengekezi ngolu hlobo ase ngalo nge-1 kaSeptemba 2022. Yeah. Enembuyekezo kaThixo. Mamani bangcwele uphethe into ezimbini, uphethe ntoni impindezelo, uphethe ntoni imbuyekezo. This is what is happening in South Africa, whether in the government or the church. There are two groups of people adila nabo. Abanye uza kubo ngempindezelo, abanye uza kubo ngembuyekezo. Ngobana bembuyekezo iremnant Thixo masalela ebantwana nizokubona ingayva this prophet Thandi
Hlala ama-office every day. But uzojamile nabo. Yebangcwele, nizawuphila ningaqoma kwenzakala eMzantsi Afrika. Uthe uThixo namhlanje mandizonicacisa ukuba kwenzeka ntoni eMzantsi Afrika since when until when. Until when andimazi nam xa ethi uThixo okomzuzwana. Umzuzwana akathi 10 years. Nobody knows unless tikumxelele. Akatshombi izophela nini. Uthi ngenani ezingozini okomzuzwana nivala iminyango. Ya anivulanga ya. Lo mnyango lo na umnyango lo mlomo hey anivulanga kavalani valani milomo sanuthetha too much thandazani. You can't thetha and thandaza at the same time. Anything too much talk reduces prayer. Too much prayer reduces talk. Valani minyango. No. Opalomelenze mawuvala. Abashamileyo na hayi. Uthi vekele ivoliwe kahle. Batabam, okunje at least up to December. Valani. Yomibili ongeka mouth ongezansi. And the child, yo, what we first got to say, we first the announcement the first. Nini, what December? Nini, but too many more talk. Aye. There's a room say along there. Yo. Follow me tired, follow me tired. Yabona jema dishukela phezulu wenu abaninzi apha nishiba ndiyakhophetha khona bathi xa uthoma hayi tata ke kulunge ke kum apha. Hallelujah. Amen. Nisekhona. Nisengcwele phofu. Andinityobile. Hayi bantwana bathi hayi cela Psalm 51. Cela benza bathi bakhuphile endaweni. Psalm 51. Hallelujah. Amen. Khona senza ngapha kulonda. Bayayazi. Khona enza pha kulonda. Xa ngathi uphume ecaleni nje kwesenyama isiyakhawuleza lapha kulonda. Sicela ingoma emnandi. Ithina ngoma ethola ni. Enamsebenzi bantwana. Basile bantwana apho ufane khona ithola. Then nansi lento yengozi engayi-understanding. Njengoba ililizwi likaThixo ngokungakholwa kwenu nimvuyisile uSathane kuba akukho ukumkholisa uThixo ngaphandle kwantoni. Romans chapter 10 verse 17. Ukholo luza ngezwi. Izwi likaThixo elize ngomprofeti bathe abantu abakholwa kulo bamvuyisile uSathane ngoku ukhwelezehlela kubo because ababambanga izwi abanalo ukholo abamkholisa uThixo bayamvuyisa uSathane. Ngokungabambi isprofeto, which means you have failed God dismally in South Africa. Ngoku nansi into embike ngoku enzivala ngayo.
Oh, mangiqhebane ngale 20. NgoDisemba kwakhona wandiphinda uThixo wandivisa kabuhlungu wathi mandize umyalezo kuni wathi kulonyaka mandimxela uba ngunyaka ka3 in 1 ngunyaka ophethe i-transformation, reconciliation and restoration. Lo ani understand abanye abaninzi ba le nto iphuma kuThixo. Wathi okwesibini kufe abantu abaninzi last year bengasindiswanga. Uthixo uyakhweletha maybe ngunyaka we-great soul harvest u-2023. That's why unzima kulo nyaka kushiya ntoni indaba ezilungileyo. USathana uye wayithatha abantu bayo abayithatha wavala i-winning of souls. Number 3, what ngunyaka we-great we John, intensive spiritual revolution. Andithi ngunyaka we-intensive spiritual revolution. Unyaka lo nicinga uba ezi zinto zintathu wayidlala uThixo iphume engqondweni yam le nto. Mangani ngabangcwele ekufelisheni kwethu sesinikwe imana engaka asamphulaphula umprofethi uSathana simbeke kwiposition ephezulu. Ngondithetha nani ndiveni ke ngoku xa kuzophela uAugust babe banyaqapha ndike nathi ukutyabatyeba bandiswamile ngoku bangcwele into ebisenza ndingashumayeli kangaba umama Madikiza is-Aram bengqona usixelela uba ezi zinto ndixelela zona zecawe ziyandilimaza. Ngoku uyabiva uright yena uqala ichallenge founders attend andikwazi. Why ndingakwazi? Ngala mini besilapha ndise kwi-meeting diba it wasn't me. Ngondimi phambi kwenu mangichaze vision, it wasn't me. Let me tell you who was there. Bangcwele ndiyaqala ukuyiva namhlanje lezithrabu njengoba uThixo ethe uya intervene sebani last year wasinikwa uIsaiah 26 verse 20 and verse 21. Awujonga apha ezantsi kukaIsaiah 26 kuIsaiah 27. Nikona bangcwele uIsaiah 27 kuthethwa ngehlele elikhutshwe nguThixo elihlaba ilevita uThixo elihlaba ilevitan. Ilevitan is a serpent spiritually. Ilevitan ingqokelela yayo yonke imimoya estrong kaSathana. Ilevitan ayilohlobo lwenyoka. Ewe kona kusimbolizwa inyoka yaziwayo kwaJuda ngeLeviathan. But broad speaking, la Leviathan yiyo yonke imimoya enobungozi enguLeviathan. Then kuthiwa kuIsaiah 27 ngoku uThixo wehlile ngehlele uzohlaba uLeviathan nikhona. Esa scripture bangcwele inkosi yami sasenzeke kwiJews, sasenzeke kuIsrael, siphinde senzeka eSouth Africa. But sifika iBandla lilele. Esa scripture senzekile as early as 1st of September last year. Esa scripture sichaza ukuthi uma kuthiwa sihlele apha
lo unyaka u2023 akukho nyaka ufana nawo hleza oyoze uphinde ufane nawo. Ihlele likaThixo selikhutshelwe to fight on our behalf. Demons this year, high profile spirits ziyalibona ihlele, but ngelishwa ibandla lilele phezu kwehlele, libethwa ihlele lalo. Yo, Thixo ngimtyhilele, akuyontsomi. Ebesithi uThixo unyaka we-intensive spiritual revolution enzoshumana ngayo ngecawu ungaphosa ibandla ngibona deeper ke ngokuyo. Ubethetha ukuthi ngunyaka apho ikholwa elihlambulukayo ikholwa elihlambulukayo elithandaza iwarfare prayer alizofumana kubulaleka, because uThixo othi this is the year for intensive spiritual revolution. Kungathiwa revolution inemfazo inomlo ngeke bangcwelesilwe ngobawo osezulwini maniphathwe ngokungcwele igama lakho. Umkalo wakho ufike, thando yakho mayenziwe emhlabeni njengoba isenziwe ezulwini. Siphe namhlanje ngelomntu umkhosi uyalewuza phezu kwethu usisindise enkohlakalweni ngoba ukumkani bobakho nama uyalengalenga phezulu kwakho ufuna ulwile usixolele izono zethu njengoba nathi sibaxolela abazonathi ungasengenze ngendlela sezokudle ngomkani wakho amngcwaze wakho ubone phathe. Amen. Uthaba luthi ndimgqibile xa kuthiwa ngunyaka we-intensive spiritual revolution, ngunyaka webandla eli-offensive not defensive. Zange ndayibona mna imatch iwinwa ngabantu aba-defensive, ndazi match iwinwa zi-attackers. Ibandla failed dismally kulo nyaka, ibingunyaka we-spiritual warfare intensively. Lo okugqibela man uThixo bangcwele xa ithe into uyayenza uyajika, akazuphinda uThixo ingqibo yakhe ayijikise. Siyabona umuntu osengxakini nguYesu. Mamela ke ngoku wakunje eGauteng emva koba usingcobe umka aviwe ndibuhlungu ndiyayikodwa manifane ndiyeGoli hlaze nje ndivayo xa ndifike eGoli izawuphela ndithe kamnandi eGauteng ndihlala indawo ephasha kuthiwa iBlue Valley. Ayo ndawo Blue Valley uyabona into something like ngoba xa nditya phaa mane fama ndiyonwaba ye mani ndikwibalcony phezulu jonga imizwe ndi-doors people are suffering down there phezulu kulo mzi. Yabantu wethu ndabuya ndizayo kanti intone nam ndabuya kwa-West andilendisha nge-aeroplane e-East London kwangathi ndingavele ndizigqibe phantsi ndithe ndisuka heyi kodwa kumnandi uba phantsi yazi yabantu kumnandi uba down ndisuka kwiflight ndikhwele avanza from Mount Dizam
ayinani washokes ngingena nomntu ahlala kuplane ke manje then down ke manje from plane to advance ngaphakama ngaphakama hlanda mamela ndafika kwami ndandiqala ukungabe nabo bela hayi mama nabo kakhulu kodwa dawuba west ngalamini bantwana kwakukubi apha ke ndithanda yaza ke ababrango thobi yo yabangcwele ndathi ndiyatya akungeni kumnandi kodwa since then till today I have not been myself. Izolo, it was for the first time ndiphume uba ngaba lo leya ukuthi bengimame ibincheshini biqala naba ivigarage ngophinde ivigarage ngo iyayiva bayithi 02 3 to 4 hours with prayer. Izolo ngonje egarage yazo hayi man Thixo kwenzeka ntoni in my life andidlanga sono man ndiyazazi ndiyayiphila impilo ekhosi uThixo and I repent every day. But why God? God man is above izolo. I'm not myself. Is it the message Elisa namhlanje? Dire garage. Zange man that 5 minutes mna. Ndiphuma ndiyolala. Ndiyolala kuWest. Ndiphila garage akumnandanga. Ndiyolala kanti Thixo wenzeka ntoni? Ndithe ndatsho ke ukuthi bona man I'm not right. That if God is going to take me, mama the PGs, man khalisisi. Basendaza bakwenzeka ntoni kanye kubomi bami? Hey, phendula uThixo. Lento endivayo ayindim ndodwa ivayo. Abathandaza abaninzi. Abantu abakonephileyo nyani bayivile. Yintoni endivileyo? Xa ndizothi kuni njengoba uThixo is intervening uYesu usaqwini ongabonke abantu Timotheo yokuqala chapter 2 verse 4 ongabonke abantu bangasindiswa bafikelele ekuyazini inyaniso kwayiqala uThixo wehla ngengqubo xabanisa uTata nonyana ibandla kuthiwa ndizolixelela lixabanisa uyise nonyana uThixo uyabhavumla eSouth Africa phela indlela egoli Gama-truck ayabhest gama-truck ayatsha zii-floods zingozi ezininzi xa kuvalwa apha eMzantsi kuvuleka apha xa bemenda apha eMzantsi kuvuleka apha inkqubo kaThixo ayinoba sathintelwa kodwa noba kunjalo uYesu ongabonke bangasindiswa bafikelele ekuyazini inyaniso kodwa uTata wakhe wehle ngengqubo kuthiwa mandixelele le nto ebindenza ndibe buhlungu yile message ethi ibandla lixabanisa uTata nonyana kuba unyana uyababona kule wrath of God bayafa in numbers bengena Yesu ibandla lithule cwaka uYesu uyancwina ndiviswa inhlungu kaYesu ngoku bendiva lento bendiva bonke abathandazi abeva lento kuthiwa lo myalezo ndidlulise kuba inkqubo kaThixo ayizubuya mva uthi xele ndilirhelile ndilirholile xa ndilirholile alisabuyela ekhohlombeni lingawenzanga umsebenzi
nenze ntoni? How many souls have you prayed for? If awumisanga ntete, how many souls have you saved? Kolulwazi lesprofeto. uYesu uhlala nemfesane nazoni. uYesu yakhala uthi Madikiza bendingavuya uba bathi noma benzeka ntoni babe bendazi. Sebhizi cawe. Yiyo le nto uThixo ezokwenza uba nalapha ecaweni ibe yingqushungqushu. Akuto uThixo ayinanze kakhulu kunalento entshabalalo bengamazi uThixo. Uba singaqala ngalento nezinye zawulungiswa. Wathi uThixo sizawukhala sikhale angasiva because unyana wakhe wancama ubomi bakhe. Yena Thixo wamncama unyana wakhe. Kutheni ke ngoku singena uncama okokuba sithi voice out uba what is happening in South Africa? Abantu kuYesu. Yabona mfana bandi ndifuna uthenga ipizza. Nditya ipizza. Itsaba ideke necheese. Ndiqala ukuvitaste. Wathi uThixo mntanam bendikuvisa indlela unyana wami uYesu abuhlungu ngayo ngamaKristu aseMzantsi Afrika asalibelele zizinto zenkonzo zawo. Zizinto zawo more than abatshabalala yingqondo kaThixo kuba kumele uba batshabalale. Kodwa imiphefumulo engeyisindile ndinishiya namhlanje ndiyayiprofetha. Ndinishiya ndifuna udibanihle ngale vesi. Esther chapter 4 verse 14. Ndifane inkonzo. Yabona konsuka lapha amile amazulu. Uthi uThixo le nto abendivisa yona ipains ezimbili. Leya last year ipain ayifani nale. Bazalwana ipain kaThixo ayifani nepain kaYesu. Indilimazile pain kaKristu. Ndifuna umulose izolo. Mama ngiyabona ngathi na uvangcola uThixo. Ndonile ndidla sono sini. Into engayenziyo. Namhlanje kuseni yafuna uthi uThixo ngixelele awenzanga kwanto but uviswa ipains eziviwa nguKristu ngeBandla eliyekele ku-Antichrist eliphuma abantu bakaThixo through the wrath of God. Funda sikodwa. Yo, Thixo ndifuna undive Thixo ndiyikhupha ngobunjalo bayo ukuze Thixo wami undiphumze kule nto ndidla kangaka. Amanxeba kaKristu mandingawaphindi Thixo wami ndimbethe kuYesu Kristu emnqamezweni ngokurelaxa. Yabantwana le nto yemoto yam nini ngqo mamuzungula imoto ndisasitelengeni ndiva kunzima ndithi ndiba indawo isenyuka ndiyothi dumbolo isitayithi ndiyibalekise xa iqala uthi yaqotha because indawo yehla. Mama ndiyaphuma ndibamba isiteringi kanje bangathi yikostini imoto ndiyitsala ngaphambili ndiphinde iphusha ngemva. Okay vapha abancokoli
Ikhona ibinedothe enkulu. Athi mama isithi asinqobole. Kodwa nini ke abo ndiyabulaleka. You are relaxed. Ufika ntoni? Inkulu shaka. Imagine kuthezi. Lento omkhulu orelaxileyo. Ongancedisi. Pusha ngemva yotsana ngaphambili. Ngexesha elinje, why are you so relaxed? Ngexesha elinje bazalwana, why are you so relaxed at a time such as this? Funda sibale konke. Esther chapter 4 verse 14. Ngokuba xa uthe wahlala wathi tu ngeli xesha ukuphefumla nokuhlangulwa kwavelela amayuda. Kodwa iSouth Africa uzoyihlangula uThixo noma ungarelaxa. Kodwa ibandla likaKristu laseMzantsi Afrika uThixo uzolivelela alihlangule noma wena ungalala ube ngonobuthongo kuyosa urelax. uThixo ibandla lakhe, uThixo inhliziyo yakhe uzolihlangula. Kodwa wena ufile nje ya ukuphefumla nokuhlangulwa kwavelela amayuda kwenye indawo. Ke wena nendlu yoyihlo litshatyalaliswe. Ngubani na owaziyo kanti ungene ebukumkanini ngenxa yexesha elinje? Ngubani owaziyo uba uziswe eChrist body kwibandla uThixo akhile isiprofeto soMzantsi Afrika wonke? Ngubani owaziyo uba uze apha nje busi? It's because ilizwe ibandla limele ukuhlangulwa nguwe. Usuke wena ulala ubuthongo, hlala esitulweni. Nilumkele bazalwana into yokukhokhelwa ndim. Ningayithathi kancinci le nto yokukhokhelwa ndim. Ndim uThixo athe baxelele Madikiza uba eMzantsi Afrika ngokuba bengandiva, bengandiphulaphuli, benqola izithixo, kugcwele immorality eminyaka esixhenxe, ndinguThixo ndihlange ingqondo. Bona abantu abangaziyo le nto. Bona abantu abana-access kusiprofeto. Wenze ntoni ubahlangula? Phinde ngokugromela iphinde. Verse 14. It's a warning. Ngokuba xa uthe wahlala wathi tu ngeli xesha ukuphefumla nokuhlangulwa kwavelela amayuda kwenye indawo. Ke wena nendlu yoyihlo litshatyalaliswe. Aliphakame bandla. Izihlandlo zininzi ndifunda le vesi ndinilumkisa. Kodwa uthe uThixo mandinikelele indlela uKristu ava ubuhlungu ngayo. Uthi kungaphezu kokuhlatywa ngamanxeba abonakalayo. Uthi uThixo le nto siyenza kuYesu, uthi kwakungcono xa wayehlatywa ngemela ezibonakalayo. Uthi uThixo indlela uYesu ava kabuhlungu ngayo ingaphezu kokuhlalwa kwakhe kokuqala. Hlalani nefile. Funa umuntu othi Thixo, open my blind eyes, because into ebetha abantu spiritual blindness. Cela uThixo asuse ubumfama bakwamoya. Well, of course, amehlo makhulu ngiwajonga but awuboni. Bekungena obanje
unamehlo akwamoya. You are spiritually blind. Nasi altar for the last time. Uvula amehlo Thixo. Wake watsho kumfana. Wathi umvula amehlo abona bangakuthi. Uvula amehlo. Uvula amehlo Thixo. Akathingi abantu baninzi uThixo eMzantsi Afrika. Dinga abantu abambalwa abathi Thixo ndivula amehlo. Ndivula amehlo. Ndivula amehlo. Ndibone. Ndivula amehlo. Into endiyithandayo andinifihlela nto. Yonke into uThixo ahlale itshila kum andinifihlelanga. Nina nodwa ubusuku nemini ndibulelekile ngenxa yenu. Ubusuku nemini ndibulelekile ngenxa yenu. Kodwa namhlanje Lord, open my spiritual eyes. Xabisana sakho Thixo, mayingabe ngaba bodwa nabazoyiva Thixo nentshumayelo via YouTube, via WhatsApp, via Facebook. Benza ngenxa yabaThixo ondivise kona kwanele. Dlulisa nakubo moya oyingcwele. Bavise the pain of Jesus about the church and the country of South Africa. uYesu Mungu phele uyalila. Bayachabalala abantu, bayathwebula abantwana. Umoya wokuthwebula abantwana, umoya wentwebulo wehlile. Bafa bengena Yesu. Vubuhlungu uKristu bongcwele ngokufa kwabantu eMzantsi Afrika kangaka bengakasindiswa. Bafa bengakasindiswa abantu eMzantsi Afrika. Andimninzi umuntu osazofa engasindiswanga kuba ibandla lilele. Abazalwana babhizi imali. Abazalwana bazilibazisa ngemali. uJudas Iscariot wathengisa ngoKristu ngemali. Amajoni athengiswa ngemali uba athi uYesu webiwe exoka. Nanamhlanje bayaphalala in numbers. There are so many churches zibhizi nge-affairs zenkonzo, bayachabalala abantu. The wrath of God eSouth Africa ayizubuya mva. Kodwa uThixo uthemba ibandla elingakhala uba abantu bami ababizwa ngegama lami bathe bathandaza bafuna ubuso bami, ndizawuvanga Thixo ilizwe labo lixolele. Kodwa eMzantsi Afrika pheliwe into ebuhlungu. Iba ngathi xa isenzeke eKapa ngeke ifike eMthatha, xa isenzeke eGoli ngeke ifike eMpumalanga. That's typical South Africa. South Africa, South Africa. Oh, lift up your voice and sing Hosanna.
South Africa, you are so relaxed. Body of Christ of South Africa, you are so relaxed. You are so relaxed. Umoya mthongo, slumbering spirit, uphezu kwebandla lase South Africa. South Africa, South Africa. Thixo mandithethe webiwe umthandazo. Bazalwana niyalaliswa. Bazalwana umoya omphongo ophezu kwenu uzokweba icebo likaThixo. And Africa will be saved. Ndithi Thixo, uma ngaba naba ondinika bona bayadlala, ndisebenzise noma ndindodwa. Uba naba Thixo ondinike bona balele. Thixo, use me as I am weak as I am. Thixo, ndisebenzise ndinobu athalala ndinje. Thixo, ndisebenzise ndinobu buthakathaka ndinabo baziyo. Kunoba Thixo iSouth Africa ibhangiswa ngu-Antichrist ndijongile, uba ngaba kukho mntu Thixo angandithwalisa lenyanda, uba ngaba Thixo akukho mntu ongaThixo wam njengoMoses angandiphakamisa izandla. Thixo, ndiphakamisa izandla zam ngokunokwakho. iSouth Africa Thixo uyaxoka uSathana, ndingekafi ndisaphila mna Dobani PG Madikiza, intando yakho izakwenzeka. Noba Thixo bangandibukela, kodwa ngoku ndinikela ngoqobo lwam Thixo. Thatha mna Thixo uhlangule iSouth Africa, ukhulule iSouth Africa, ukhusele iSouth Africa, uxolele iSouth Africa kwizono zayo, uyisindise iSouth Africa kwisystem ika-Antichrist. Uphilisa abantu base-South Africa Thixo wam ababanjwe zizifo zamadimoni, abangene imimoya yesatanism. Thixo,
phinda ulisikelele ilizwe laseMzantsi Afrika, ibandla laseMzantsi Afrika. Uba ngaba Thixo alisafuna ukuvuka, ndivuse on their behalf, so that Thixo uSathana angathi ibandla lakho uligqibile, angathi ilizwe lakho uligqibile. Ndiyazimisa Thixo, mna mntwana wakho, ndisebenzise Thixo ndinje, ndingumoni. I am not holy. I always strive for holiness. I am not perfect. I always strive for perfection. Kunoba kungabikho mntu Thixo omegephini, ndisebenzise. Noba Thixo ndilinyoronyoro, ndinyukunyuku. Kunoba Thixo uSathana ibandla lakho laseMzantsi Afrika, ilizwe lakho laseMzantsi Afrika akhwelezehlela, athi ukoyisile Thixo, use me as weak as I am, for your glory, for your glory, for your glory, Lord. Not for my glory, not for my name, but for your name's sake. Ndiyabazisa, ndinqanele, ndiyazimisa ngoku. Noba andisendivanga, ndizimisa ndodwa phambi koThixo, lingatshabalaliswa. Ndikhona ibandla likaThixo angathi uSathana uligqibile, ndisaphefumla. Ndiqonana Tata. Moyingcwele, izinto zikaThixo zaziwa nguwe zonke, kwaye izinto zikaThixo zisebusweni bakho. Wena nguwe onako ukusinceda kuko konke okwaziwa nguThixo. Nakwexesha ke Moyingcwele, sicela wena moya kaThixo, sivula amehlo ukuze sibone izinto zakho zasezulwini, izinto zakho ezintsha ezizakuba khona kamsinya. Izwi lakho Thixo esitshileyo, chapter 1 verse 1, Nkosi, uthi uThixo Nkosi wathetha kuwe ngoYohane, wathi batyhilele abakhonzi bakho izinto ezakuba khona kamsinya ezezakho. Siza kuwe ke Thixo wethu namhlanje, khawusincede Nkosi. Hlala njengoko ubusele utshilo Nkosi emva kwemini namhlanje. Wathi wena Thixo Nkosi uhleli kwincopho zalentente. Wathi Thixo Nkosi uhleli Nkosi kwiTrinity yakho, nikhangele ezantsi ezulwini. Wathi Thixo wethu Nkosi, umkhonzi wakho lo Nkosi masenithobele, simve Nkosi, sikwenze konke asixelela kona. Wathi Thixo wethu Nkosi, wena Moyingcwele ufuna inhliziyo zabantu abathozabileyo, zabantu abakululamelayo, inhliziyo ezingagcwaliswanga lihlabathi. Wathi masithandaze singaphezi, ukuze uhlale ukhona phakathi kwethu. Nakwexesha ke Thixo Nkosi, senza njalo Nkosi. Khawusincede somandla, khawusincede Thixo wethu. Vusa Nkosi amandla kuthi, vusa Nkosi umlilo wakho, umlilo wakho wokuba Nkosi phezu kwehlabathi, umlilo wakho Thixo wokuba Nkosi singahlukani nawe, sikuthandaze Nkosi imihla yonke. Sincede Moyingcwele, sivuse phakathi kwemini nobusuku, masinganele nje Thixo ukuva. Mondala bashikanele beyakamanda labashikanala boshiyana lesikasamanda bashala bashiyale pizza makamanda lebeshita. Wena Thixo unako konke, naba bantu bakho Nkosi bayathoba phambi kobuso bakho, bafuna Nkosi ubuyela kuwe. Sivile Thixo shikamala bashiyale besithabanda
Monashia la masita kasalaba sekelele bokosia basamana sikata sika. Oh kamanda la basikalele besia la kamanda sikalele rakasa mandalebe yakasita moya kasimare sala mama balebe kama rakapasa la babele siala. Oh kosondolo bokasa la bele ndinguthika wenu ndirakhamandelesa yivani ukuthetha kwamnkosi yivani ukhamanda besiya labakashata ramasika pasika manala besita nanku umntu wam phambi kwenu. Oh hamba sani ufuna ubuso ivani iswi hasa ivani iswi sakashia mashika ivani iswi hasa kamanda mashika ndingulothixo ungathetha nangesikhenkcezisi hasa mana mashika nokhanda lelo sikhathalama rokhanda labasekeli yamaka omnyana bakaSirayeli ndathi kubo xa bendikhanyela mabamise amatye ukuzanqangaze kunini ndisitsho kuni rotha samana lelesiyale riphatha sathalamaka phakamani rokashikathanda maselebesa mutayala sika phakamani nenze phakamani ndivene osabala Mthatha bazalwane, you know, this man of God, what I like with God, in prophetic tongues, athetha uThixo aphinde azitholeke kwangayo, so that no doubtayo uba ayingoThixo, akekho omnye uThixo ngaphandle kwalo gqiba ukuthetha. Madoda, akukho kunye ukuthetha kukaThixo okungaphezu kokwakuthethe ngesicaka sakhe tonight. Mamthe bana babulela. Mama. Bobo Mthatha. Tshona kupesi. Ayibali date 22 September 2023. Ayibali. Sikuvile Thixo. Sikuvile Jehova. Sikuvile Tata wethu ukuthetha kwakho. Awuqali Thixo. Awuqali Yehova. Thando lwakho Thixo osithanda ngalo. Ungakuphakama kwezulu phezu komhlaba. Ukuphakama kothando lwakho Thixo kwelibandla nakubantwana bakho. Izwe yakho Thixo wethu ilapha. Tona yo Thixo wethu sikude kuwe. Sikude Thixo ngengcinga. Thixo sisacinga Nkosi izisu zethu. Sisacinga Thixo wethu imali nokungabi nanto. Silibele ngesithembiso sakho. Silibele Thixo ngezinto osiqhwebele zona, osifihlele zona ezingaphaya kwegolide nesilivere lesijongileyo. Xolo Thixo wethu, xolo mzali, xolo tata. Siyazimisa phambi kwakho, siyazimisa tata wethu. Sizawubuyela kuwe Thixo wam, ngoba nguThixo ojonga inhliziyo bawengcwele. Namhlanje ke Thixo wethu usasiduduza, ngoba awufuni ukusilahla, awufuni ukushiya. So utshilo Thixo wathi
ithemba lakho likuthi ukuba sidle neSouth Africa. Nkosi Thixo ngomkhonzo wakho osincancambeleyo esikhumbuza isiprofeto. Siyabonga Thixo wethu. Mqoyite Thixo. Njengolophi Thixo wethu umbiyele ngasemva ngaphambili emacaleni. Akaze uThixo usathana Nkosi achukumise Yehova Thixo umkhonzo wakho. Enkosi bawo, enkosi tata wethu, thatha indawo emoya ingcwele nasebusuku nje, thatha indawo ke Thixo wethu, in the powerful name of Jesus. Amen. Bangcwele anabasenza abantu inkonzo ye-deliverance lo muntu benomqolo makasalela lo benomqolo noma nenhloko khona inhloko engiyivileyo khona lapha nomqolo asale lo muntu onomqolo konze nomqolo lo muntu lo asalele sesiyabona ukungcwele inkonzo ngalo muntu ozomsala lapha umqolo engivulela nenhloko ngoba inhloko ngimi umqolo ne nonke bangaba ngomso kusenesena umqolo ngiyombeka isandla ke ngomsevana. Okay, uba ngaba kusenesena umqolo ngiyombeka isandla ngomso angitrayish ndithembe ukhona mantana izinkonzo unixole zonke. John chapter 20 verse 23. uYesu Kristu phaya ubiza abafundi bakhe abangapostoli uthi ababize abanike isipho sikaMoya Oyingcwele